Бар дьоммут дорооболорун үүммүт үтүө сарсыарданан бүгүн алтынньыйбыт сүрбэ бэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ күүтүүлээх кэтэһиилээх, бэтиэхэлээх бээтинсэ үүнэн тигинэн кэллэ. Кэлбит сарсыарда кэрэхсэтэр кэмнэри кэккэлэтэн кэбистин саҥа үүммүт күнүнэн бүгүн, бүгүн оттон бээтиниссэ бары отон өрө көтөҕүүлээхтик бу күнүн үлэ, үөрэх күнүн нэдиэлэтин түмүктээн кэбиһэбит. Оттон бу бүгүҥҥү биэриини ыытыахпыт биһиги ыытааччылар Айта Константинова уонна мин Петр Кулаковскай. Биһиги аһаҕас эфир устата үлэлиибит дьэ бу биир час устата биһиги быһа эфирбитигэр олус элбэх араас хабааннаах иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Ол курдук Саха сирин балыга 2019 диэн дьон сэргэ кутун-сүрүн таппыт туппут дьаарбаҥка выставка туһунан кэпсэтиэхпит, ыалдьыттардаахпыт. Онно сибээстээн уонна музыка для всех үрдүк искусствоттан бу салайааччылара итиэннэ скрипка алыптаах тыаһынан биһиги сарсыардабытын саҕалыахпыт. Уонна айан тэтимэ диэн ааттаах бу триумф уораҕайыгар буолар улахан түһүлгэ туһунан суорат резиденнэрэ кэлэннэр бэйэлэрин эмиэ иһитиннэриилэрин сарсыардааҥҥы бэйэлэрин сонуннарын үллэстиэхтэрэ. Онон оттон эһиги кыттыһыаххытын сөп биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 894 279 22 62 нөмергэ. Дьэ, номнуо отто кыһыммыт тигинээн тиийэн кэлэн иһэр. Сарсыарда туруппу хаар бөҕөтө. Халтараан бөҕөтө, ононтон бүгүн дьон-сэргэ болҕомтолоохтук, суолу туоруургутугар, тимир көлөлөөхтөр эмиэ болҕомтолоохтук оскуораскытын кыччатан, бу сатыы сылдьар дьоҥҥо эмиэ оттон убаастабыллаахтык сыһыанаһыаххытын наада диэн биһиги сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Иннэ диэн тураммыт билигин күн-дьыл туругар болҕомтобутун уруоҕа. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 7-9 градус тымныы, күнүһүн 7-4 градус тымныы, илин эҥэр 6-10, күнүс 4-7 градус, соҕуруу улуустарга 11-16, күнүс 4 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7-11, күнүһүн 2-3, Өлүөнэ алын тардыытынан 11-17, күнүс 8-13 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 11-17, күнүс 3-4 градус, Халыман диир улуустарыгар 12, 21, күнүс 11, 20 градус тымныы. Дьааҥыга 18-19, күнүс 14-16 градус, хотугулуу арҕаастар улуустарга 11-13 градус тымныы буоллаҕына күнүһүн 11-12 градус тымныы туруо. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 7 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн хайысхалаах сөкүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо уонна Күнүскү температура 6-8 градус тымныы буолуо, кыралаан хаар түһүөҕэ диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ити курдук оттон биһигинниин бииргэ буоллахытына бүгүн биэри устатата саҥаны, сонуну бэйэҕитигэр ылыахыт диэн биһиги эрэнэбит. Онон республикабыт сүрүн сонуннарын биһиги биирдилээхтэрбит бэлэмнээтилэр. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Үүнэр сылтан ийэ хапытаалын суумата үрдээн 466 тыһыынчаҕа тиийиэхтээх. Маныаха пенсия фондатын тустаах программатыгар 325 миллиард солкуобай көрүллэн турар. Бу туһунан дойду вице-премьера Татьяна Голикова иһитиннэрдэ. Ийэ хапытаалын суумата үрдүүрүнэн сертификаттары биэрии чопчуланыаҕа уонна туһаныллар сорох чааһа эмиэ чуолкайданыа. Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин туһааннаах үлэһиттэрин хааччыйыы федеральнай бырайыак иитинэн 2019 сүрбэ түөрт сылларга 960 мөлүйүөн 700 тыһыынча солкуобай көрүллүөхтээх. Онуоха бырайыак иһинэн үлэлиир Земскэй быраас программанан быйыл 59 быраас араас нэһилиэккэ, улууска үлэлии сылдьар. Маны сэргэ Земскэй фельдшер программанан отуччака специалист ФАПтарга барар дуогабар түһэристэ. Бырайыак 2024 сылга диэри үлэлиир. Бары бэккэ билэҕин земский фельдшер, земский врач диэн программалар күүскэ киирэннэр, онтон биһи бу атын Россия регионнарын кытта тэҥниир буоллахха, биһи кадр өттүбүтүгэр ин балаһыанньабыт үчүгэй диэххэ наадалаах. Онтон хоту оройуоннарбыт уонна бу Бүлүү эҥээрэ заречнай группалар ин укомплектованность улаатта. Хассын өйүүн Саха сирин балыга 2019 үгэс буолбут быыстапка дьаарбаҥка киин куоракка Комсомольскай болуоссакка ыытыллар. Манна хоту уонна Арктика улуустарыттан тыа хаһаайыстыбатын кооперативтара, общиналар итиэннэ балыгы астыыр тэрилтэлэр кыттыахтара. Атыыны тутууну сэргэ быыстапка ыалдьыттарын улахан культурнай программа, араас конкурс, викторина күүтэр. Итиһигэр үгэс буолбут балыгы кыһыы конкурса, ыраахтааҕы балык конкурс түмүгүнэн аукцион, полевая уха тэрээһин буолуо. Горнай улууһугар ааспыт сайын өтөрүнэн буолбатах өҥ дьыл туран сүөһү аһылыгын бэлэмниир үлэ бэрт тэрээһиннээх буолла. От былаана 103% туолла. Онтон эбии аһылыгы бэлэмнииргэ туруоруллубут сорук икки бүк куоһарылынна. Онон быйыл сүөһү ахсаанын энчирэппэккэ 5600-тан тахса хороҕор муостааҕы, ити иһигэр 2 тыһыынчаттан тахса ыанар ынаҕы, 5 тыһыынча кэриҥэ сылгыны кыстатар сорук турар. Кэлэр өттүгэр сүөһү ахсаанын элбэтиигэ буоһатыыр ол улахан. Онуоха быйыл искусственнай сиэмэлээһиҥҥэ улахан үлэ ыытылынна. Быйыл улууспутугар Техастан академиятын студеннар осеменение кэлэн, улууспутугар 80% осеменение былаана туолла. Икки ый устата нэһилиэк аайы осеменатордар кэлэн үлэлээн бардылар. Бүгүн Дьокуускай бары уокуругар уонна таһынааҕы бөһүөлэктэргэ кэлим иһитиннэрэр күн ыытыллар. Бу күн дьон-сэргэ долгуйар ыйытыытын куорат былаастарын уонна эппиэттээх структуралар бэрэстэбиитэллэригэр биэриэн, араас хайысхаҕа сүбэ малыан сөп. Маннык күн ый аайы куорат дьаһалтатын үлэтин-хамнаһын туһунан нэһилиэнньэ билиитин кэҥэтэр, олохтоохтор толкуйдарын болҕомтоҕо ылар условияны тэрийэр, социальнай-экономическай сайдыы тэрээһиннэрин былаанныырга уонна олоххо киллэрэргэ нэһилиэнньэ кыттарын кэҥэтэр соруктаах ыытыллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Алтынньы ый көрдөрөр араас абын, албаһын, хаарыан, хаарынан көбүөр өрөр, хамсатар мандар арааһын. Ити курдук оттон. Сарсыардааҥҥы биһиги биэрибитин хоһоонунан салгыы сиэттэрэмитиннин дьэ кирилээхтик хардылатан иһиэххэйиҥ билигин буоларын курдук дьэ тускул тугу тиэрдэрэбитий тускул билгэтин үүнэр нэдиэлэҕэ көрөн ааһыаҕын. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Бокуруоп таҥара күн сылыйдаҕына, сэтинньи ый 21 күнүгэр диэри кыһын кэлиитин түөрт оххонук күүтэллэр. Ол курдук, Дьокуускай куоракка Бокуруоп күн 2 градус сылаас этэ. Онон сэтинньи ый 21 күнүгэр дылы, Михайлов күнүгэр дылы улахан тымныылар түспэттэр диэн сабаҕалыыбын. Билигин алтынньы ый 26 күнүттэн сэтинньи ый бастакы күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин түүнүн 10-11 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы. Ол гынан баран, кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэрдик улахан сис былыт иһэр. Ол кэлиитинэн сибээстээн сэрэдэҕэ түүҥҥү өттүгэр 0, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа, оттон чэппиэргэ түүнүн 7 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга Бүлүү өҥөр улуустарга манна халлаан эмиэ сөбүгэр тымныы диэн этиэххэ наада. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ чэппиэр сэрэдэйгэ түүнүн 9-12 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга эмиэ билигин күнүскү өттүгэр сылаас диэтиэххэ наада, түүҥҥү өттүгэр тымныы, билигин түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус тымныы, күнүһүн 3-2 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7 уонна 5 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөн Өймөкөөн билигин дьэ түүҥҥү өттүгэр балайда тымныйда, 24, 25 градуска тиийэ тымныйар, оттон күнүһүн 17-18. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдик эмиэ манна арыйда сымныыр күнүс түүҥҥү өттүгэр 17-18 буолар, оттон күнүһүн 13-14 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга эмиэ билиҥҥи өттүгэр түүҥҥүтүн тымныы, түүнүн 21-20 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 16-17 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 18-15 градус тымныы, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолар. Аны Халаман дигириҥэн улуустарга эмиэ билигин эмиэ түүҥҥү өттүгэр тымныы, түүҥҥү өттүгэр 20 19 градус, күнүһүн 15-14 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 13-15, күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар оттон билигин эмиэ тымныйда диэтиэхэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 15-14 градус тымныы, күнүһүн 14-13 градус. Онтон кэлэр сэрэдэчэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 16-13 градус тымныы буолар, оттон күнүһүн 13-19 градус тымныы буолар. Алтынньы сүүрбэҕис күнүгэр ыйга куһаҕан күн, онон ыраах айаннааман, саҥа дьыаланы саҕалааман, сэрэхтээх буолуҥ. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ото бүгүҥҥү күннээххэ цифровой телевидениеҕа көһүүгэ араас этаптартан турар оттон бу бэс ыйыттан саҕалаан номнуо оттон үгүс элбэх республикабыт олохтоохторо цифровой телевидениегэтигэр көһөн биэрдилэр. Отон ол эрэ ол эрэн ким эрэ сөбүлүүр ханаалларын сүтэрбит буолуохтаах. Аха, ону көспөккө хаалбыт эбит буоллахытына, бу кэлэр устууну болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бастатан туран телевизоргыт цифровой эфирнэй сигналы хабарын бэрэбиэркэлиэххитин наада. Суох буоллаҕына, DVB-T2 стандартынан үлэлиир приставка ылынаҕыт. Цифровой приставка холбоноро олох боростуой. Онно урукку өйдүүр курдук видеомагнитофон курдук холбонор кабеллэрэ бааллар. Ол дьүһүннэринэн эһи холбуугут араҕас кыһыл маҕан эбэтэр атын разъемнаах HDMI диэн кабелинэн хайыаххытын сөп. Онтон телевизоргытыгар холбоон бараҥыт АВ диэҥҥэ көрдүүгүт телевизоргытыгар источник сигнала диэн. Онно буоллааны эһиги автопоиск гыннаххытына цифровой телевидениелары булан ылыаҕа. Приставкаҕа була икки разъемнаах буолар антенна өттүтүгэр. Бииригэр антеннаны холбуугут, онно in диэн буолар вход, бииригэр тахсыы диэн out. Онно ол переходнигы эһи холбооҥҥут телевизорга биир өттүтүн холбуугут. Оччоҕуна эһи приставкаҕыт цифровой уонна аналоговай каналлары хабан ылыаҕа. Оччоҕуна эһи бу хаҥа цифровой каналлары көрөҕүт, федеральнай каналлары уонна НВК Саха уонна Якутия 24 настройкалыаххытын иннинэ антеннаҕытын көрүнэргитигэр куорат ортотугар олорооччуларга улахан направленный антенна диэн ааттааҕы ылымыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххэ ол кини именно кыҥаабыт эрэ сириттэн сигнал ылар, ол иһин эһиги хатан хабыаххыт суоҕа куорат киһи олорор. Эһиэхэ обычно дьиэтээҕи антенна хэп буолар, эбэтэр все волновой диэн антенна, ол олус ордук буолуоҕа. Мунаахсыйар ыйытыыларгыт хаалбыт буоллахтарына, толору информацияны РТР сайтыттан киирэн көрүөххүтүн сөп. Үксүн дьоннор балкоҥҥа ыйан таһаараллар, антеналарын дьиэҕэ мэһэйдээбэтин гына, онно ол кабельгытын көрүнэргитигэр. Тойоко түннүк аһарга, аан аһарга иһин биир алдьанан хаалыан сөп, ону сигналгыт көстүбэт буолан хаалыаҕа. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Айта эн төһө элбэх өҥөнү туһанаҕын бу холобура күннээҕи олоҕу түбүгү суох гынарга диэххэ Чэпчэтэргэ диэ. Атын киһи Билигин үксү үксүн оннуктар дьон элбэх буола дии саныыбын. Аһы үөлүү дьиэҕэ тиэрдии өҥөтө, тон кэрэ аҥардарга кырыһыабай, кэрэ буолар өҥөлөрө олус элбэхтэр. Ону үксүн онну туттабын. Бириэмэм тиийбэт буоллаҕына. Миэхэ даҕаны булан көрдөххө, көмөтө, бу өҥөтө суох киһи билиҥҥи сүбэ биири сүбэтээҕи күнүн, биир да күнүн хатан санаабат курдук, онон оттон киһи киһиэхэ көмөлөһөр, үтүө сыһыан кырдьык мэлдьи баар буолара үчүгэй. Оттон республикабыт, куораппыт олохтоохторо дьэ ханнык өҥөнү сөбүлээн туһанар эбиттэрий? Бу туһунан ыйытынньыкка билиэҕин. Тыҥыраха, например, один раз в месяц, да? Онтон доставкаҕа, ну так, иногда. Бэйэн тоҥостуок Лучше довериться мастерам, диэн Ото мен баттын бэйэм диэбэр бэйэбит оҥоробут аспытын. Онно хаччы төлүөх ханаана диэн. Туох дьоннор үлэлээхтэр игин буолла. Атын дьоннору үлэһиттэрин босхолотоллор. Хаччы эргийэр игин. Вот, вот так. Бириэмэ харыстааһыныгар наадалаах диэн да Ото биир түгэл бириэмэ харыстааһына, ото хаччылаах киһиэхэ ото хаччы тоҕо дьоннорго үлэ буолла. Допустим, үлэ миэстэ Биирдэ төһөбөбүт. Холбор биһиги оонньорбунан туох акастааччы суши. Онно бүттэ. Онон үчүгэй. А? Түргэн. Сыла, а? Ото сылаас ыйын сылааһа касаха сылааһа аҕалан биэрэллэр. Уонна удун, аха. Би основном удун. То урут кэрэҥардар бары бэйэлэрин оҥостоллор диэн бэйэн тоҥостор. Билигин оннук холото хуохпыһылаах, онно оннук кэм. Дии Ото урут соло бар да буолда Хоох урут соло хоох оннук үлүгэр оҕустубат этip быһылаах мин санаабар. Олохпут оннук булла дьолох биле. Буолу дии саныыбын. Конечно, олоруохха Эбэтэр дьону батыһан. оҥоттороҕуттуу. Чөт эмиэ үксүн дьону да батыһан буолуон сөп. Билин кырыһыбай буолар наада. Ол арбайан баран сылдьар куһаҕан дии көрөргө. Дьоннор ити эдэр да кырдьаҕас да бэйэлэрин сөбүлүүллэринэн бэйэлэрин уратытык көрдөрөөр ити краскаланаллар. Урут кырыһыбай буолар наада тоҕо этэ доччоҕун. Урут да кырыһыбай буолар наада этэ. Урут кисинник ас хаас этэ, билигин хойуу хаас. Уларыйа турар буолла. Хайдара наһаа боростуой буолар эмиэхэ таммак курдук. Аха, ону мин уонна маннык ухоженный дьону көрөр наһаа үчүгэй дии. Миэхэ наада тоһуох. Отур холура инник өҥөнөн туһаммакка эрэ иһин эдэр хаас кытаастаҕа дии. Ахан бөҕө буолаҕа бу аҕуаммачы буһуохпат дылы. Ити өҥөтө хуох олорукка хөп туйасынаҕа. Олорор киһи олорор бул. Билиҥҥи кэмҥэ хорохтор олорботторо булу. Ыйга төһөт хаста туттаҕыный холобура? Ыйга түөттейин туттарым булара, үстэ түөттэ. Ота түөт бес тыһынчан ыйга бара. Элбэхтэ булуон эпэ. Холобура тугу туһанаҕыный? Ото чей, еда, суши, лаб еда индия курдук. Доставка еды. Бен тоҕо оҥостуоккуный? Время ох болар ардыар. Удобно. Ага. И, ну, она долго, ну, она на долгое время же. А дома была, ну, вроде бы времени нету. Дома вроде бы времени нету. Бен оҥостор Да. Ага. Время бар этэ. Бар этэ. Санаторий «Сибиряк» на берегу Обского моря в Бердске предлагает индивидуальные путевки, отдых и лечение – все включено, бесплатный трансфер. Подробности и условия по телефону 8 800 301 1401. Проверь свое здоровье и выиграй приз. Сахамед Страх представляет акцию «Здоровая республика». Любой взрослый, прошедший профмедосмотр или диспансеризацию в 2019 году и предоставивший свои контактные данные страховому представителю Сахамед Страх, получает шанс выиграть сертификат на 15 тысяч рублей на приобретение полиса ДМС и другие ценные призы. Результаты розыгрыша состоятся 14 января 2020 года. Сыыдам сырыылаах, тимир көлө аттаах, уһун айан аргыстаах доҕотторбутун суоппар күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт. Ол курдук бука барыгытын алтынньы сүүрбэ алта күнүгэр киэһэ алта чаастан өрөгөй. Ол эбэтэр Трюм дьиэтигэр бука барыгытын айан тэтимэ диэн улахан түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Бу үөрүүлээх күҥҥэ эһэҕэраанан ыллаан туойан ааһыахтара сахабыт эстрадатын чаҕылхай сулустара. Ону таһынан киирии билиэтинэн оонньонуоҕа биэһантан тахса массыынаҕа аналлаах бэлэхтэр. Уонна сүрүн бириспит буолар Toyota Land Cruiser 200! Соппа! Түгэни! Мүччү тутума! Күүтэби! Айан тэтимэ. СК «Мебель» предлагает мебель для детских садов и школ, кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК «Мебель» – офисная мебель на любой вкус. В магазине «Морозко» скидки до 6 тысяч рублей с пары. Унты «Морозко» согреют вас в суровой якутской зимой. «Морозко» – качество, проверенное временем. Единственный магазин в торговом центре «Вавилон». «Морозко» – сказка наяву. Күн көрдүн ураты сылаастык, алҕаатын угуттуу итиэннэ сылытан куустун дуу бар дьоммун. Өссө төгүл биһиги күндү тапталаах көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан саҥа үүммүт кыһыҥҥы күнүнэн эҕэрдэбитин ыытан туран, бүгүҥҥү бастакы ыалдьыппытын көрсүөҕүҥ. Отон бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэллэ Саха сирин балыга 2019 быыстапка ярмарка кыттааччыта Руслан Лукин үтүө сарсырынан. Дьэ бу Булунская муниципальный унитарный тэрилтэ директоры булаҕытти. Дьэ бу эһиги хаһыс сылын кыттаҕытый бу жарманкаҕа? Бу ярмарка биһи тэриллээтин кыттабыт. Ярмарка уже ахсыс төгүлүн буолар. Сылга иккитэ буолар. Онон биһи көхтөөхтүк кыттабыт. Урукку ыытыллар ярмаркаларга олох күүскэ кыттан балык элбэх атыланааччы, быйыл көрүөхпүт төһө ыалдьыт баар буоларын. Ото бэйэҕэ тэрилтэҕэ туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Бу урукку ыһыллартан кэлбит тэрилтэ буоллаҕа Бу былыр урукку сопхуос былыргыта диэххэ, онтон муп буолбута. Онно туосынан сылга 300 тонна кэриҥэ балыктыыбыт. Квотата? Квотабыт 300 тонна кэриҥэ балыктыыбыт. Ол курдук омуль бар, 200 тонна омуль, ряпушка, 5 тонна муксун, 13 тонна туччах, 3 тонна тачыр, 4 тонна курдук оннук хатыыс 1 тонна. Оннуттан 100 үлэһиттээхпит, улахан аҥаара балыксыттар, уонна табаһыттар бааллар. Таба иитэбит ол быһыырын. Ото бу дьэ быыстапкаҕа, дьаарбаҥкаҕа быйыл хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕытый, хайдах быһыылаахтык барыаҕай? Биһитон бэлэмнэнэ сылдьабыт. Основном омуль буолуоҕа. Биһи балыкпыт хаамай тухпут брендпыт артистский омуль диэн. Уонна күндүбэ бар буолуо. Күндүбүт наһаа бөҕө суох. Быйыл буолун Өлүөнэ өрүскэ тахсыыта мөлтөх буолан күндүбүт аҕыйах. Ол курдук Усянларга күндүнү күндүбэ элбэх буолуоҕа. Уонна чыыр баар буолуо биһиэхэ. Күндү балыктар. Саха сирин оттон балыктара булаа ди. Саха сирин балыктара. Онута бу балыгы сылга эттибит титиэх төһөнү таһаараа, төһө тонна буоларый? Уонна тини батарар төһө уустуктааҕый? Биһи сылга 300 тонна кэриҥэ балыктыыбыт. Онто бу сайын аҥаардас 200 тонна балыктаатыбыт. Батарарга кызык устук, балыктаан барантан батарааһына устук оҕус буолла бу кэнники бириэмэҕэ. Туохтан халтаан болой? Урут боллаҕына туота болла бу уксө сахария барыта, рыбзавод тем барыта, онно единый заготовитель барыта, барытын атлахан баранта бэйэтэ переработкалаан, за пределы таһаарар этэ, хахария атлыыр этэ, билигин боллонтон биһи бэйэбит центральный регионна кытаҕастыбыт, ол курдук быйылтын Москваннан, Питернан, Красноярскарынан, Иркутскайынан, Новосибирскайынан барытынан тарҕатан батардыбыт. Оннук кэм кэлли манна олордохпутуна олох балык хаалан хаалла Тас дойдуларга атын куораттарга Хайдах итини бартын тиэрдэн тиксэрэн биэриэм этэ. Вот эти бастыгы таккааһыҥҥа кырдьык уустуктарда тыгамантон тут складтары булан бараммын дьоннорго тыырсан бараммын транспортын компанияларынан ытлаң ашпитим тиэмин договордаһан бараммын хранить гыммытым туоннатын кэриэһэ дьаммын тэрилтэлэри кытта кэпсэтэн эрдэттэн кэпсэтэн кэпсэтэн төнһин көрдөрөн рекламалаан тапатардаҕым Саха сирин балыктарыттан биһэн аабытыгар түргэнник дьон болҕомтотун тардар буолуохтаахтар бу атын куораттарга холобура. Ото оннук бу Саха сирин балыга диэн осынан 5 тыһыынча тонна балык балыктын хаҕаарыгар 5 тыһыынча тонна кэриҥ ону российскай объем ылан көрдөххө бу олох аҕыйах. 5 5 миллион тонна балыктынан булар Россия холо биһини баш биһимит олох кыра 5 тыһыынча тонна ол иһин биллибэккэ барар. Масштабына маннык Россия ырыынага тарҕанар кыах суох кыргардык туох диэххэ эксклюзивный балык диэх бу быыстапка дьэ төһө элбэх хаһаайыстыба кыттыахтааҕый быйылгы? Хүрбэ хүрбэ биэс хаһаайыстыба кыттыахтаах. Ол курдук община общиналар бааллар, кочевой родовой общиналар уонна кооперативтар бааллар уонна тэрилтэлэр хаһаайыстыбалар бааллар. Ханна хаһыс сыһылааҕа буоларын көрөөччүлэргэ санатыахха? Хүрбэ алты, сүрбэ сэттис бу суббота Комсомольскай площадка буолар. Онно онно баргытын күүтэбит. Оннотон конкурстар буолуохтара араас тохтар строганина диэн буолуо уонна бал ухаа буолуо, балык ухаата буолуо уонна сар рыба диэн улахан балыкка эмиэ туох буолуо. Саамай улахан күрэхтэһии буолуо. Пристар шөп буохтара. Олус интэриэһинэй. Оттон сылтан сыл кырдьык оттон көрөөччүтүн даҕаны, атылаһааччытын даҕаны ахсаана элбии турарыгар баҕарыахха. Бу дьаарбаҥкаҕа тутус бэйэбит хайаан даҕаны барыахпыт. Мин бэйэм балыгы сиирбин олус олус балык киһи өйүгэр да туһалаах дииллэр дии. Фосфор курдук оттон элеменнэн баай иҥэмтиилээх булаадьымна үгүһэ диэн. Хөп Руслан эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал буолуохтун. Бу үлэҕэр тэрилтэҕэ ситиһиилэри баҕар. Онтон кэлэр сюжетка оҕунан ытыы курдук уустук спорт көрүҥэр саха спортсменнар ситиһиилэрэ үгүс. Онтон Горнай улууһун Бэрдьигэстээх оҕо спортивнай оскуолатыгар дьарыктаныы уонна эдэр спортсменнары бэлэмнээһин хайдах барарый? Бу туһунан Михаил Мордовской Михуда сюжетын көрүҥ. Биһиги Лондоннааҕы Олимпиада кыттыылааҕа Кристина Тимофеева Устинова дьарыктаммыт залыгар кэлэн турабыт. Билигин бу залга Бэрдигэстээх спорт оскуолатын иитиллээччилэрэ дьарыктана сылдьаллар. Ох саататтан билэрбит курдук прикладной спорт көрүҥэ. Онон ох саа уонна кини оноҕоһо бу спорт көрүҥэр олус улахан оруоллаахтар. Онтон билигин буолла биһи мастерскойга киириэхпит бу оноҕоһу уонна ох сааны хайдах оҥороллорун көрүөхпүт. Биһиэхэ бу Ньургустаана Сидорова хайдах оноҕос оҥоруутун кэпсиэҕэ. Ньургустаанаҕа биһи мээнэ кэлбэтибит. Ньургустаана бу бэрдигэстээх спортивнай оскуолатын ох саатын отделениетын оҕу оҥорооччу маастар буолар. Ньургустанаттан бу оноҕоһу биллэн туран элбэхтаттахха алдьанара элбэх буоллаҕа дии. Маны хайдах ремоннуубутуй? Оноҕоско оперение клейдирбытыгар переклейка диэн маннык устройстволаахпыт. Онно оноҕоһу мантруору олордон бараҥҥыт клей, клей оперениеҕытыгар оперениены манна уган баран клей кутабыт уонна аны сыһыара баттаан баран 15 мүнүүтэ күүтүөххэ наада. Боттон көрөргө курдук анал станок манна буоллаҕына бу көрөҕүт манныгы үс оперениялаах. Ол иһин буоллаҕына бу станокка буоллаҕына оноҕоспут үс позицияҕа маннык туруоран килейдииллэр эбит. Бу маннык уларыта сылдьаннар бу Онуттан килиэйдаатаххына бу манна Онуттан Ньургустаана бу сэһэргээбитэ бу манна бу сантиметровкалаах манна эмиэ туспа сиригэр уотугар расчеттааҥҥын бу тугун эпэринятын атын-атын позицияларга килиэйдиэххин сөп эбит. Манна биһиэхэ икки оноҕос сытар эбит. Бу маны Ньургустаана кэпсиигин да бу суон оноҕос уонна бу иһинньигэс оноҕос туохха туттуллар оноҕосторуй? Бу биирэ алюминиевай оноҕос диэн. Кини алюминиевайтан турар уонна дьиэ иһигэр ытарга үчүгэй. Арыы суон буолар. Бу карбону кытта тэҥнээтэххинэ, бу карбоновай диэн стрела таһырдьа ытарга природнай условияларыйын күүскэ бэриммэт. Оттон иһин биир кыратык Билинэр эрээри алюминийтан быдан үчүгэйдик көтөр буолар. Ол иһин таһырдьа тарга маннык карбоновай диэн стреланы аталлар. Бу маннык аттан оноҕостору тутан да көрдөххүнэ иккиэн лаппа арахсаллар. Бу диаметра где-то 8 миллиметр курдук. Бу алюминиевай оноҕос дьиэ иһигэр ытыллар оноҕоспут. Онтон карбоновай халгын иинтэн оруола кырдьык улаханнык охсубатын диэн иһинньигэс буолар эбит. Манна 4-5 миллиметр курдук диаметрдаах бу карбоновай оноҕос. Уонна бу Ньургустаанаҕа махтанабыт. Сүрдээх үчүгэй ох туһунан уонна оноҕос туһунан хайдах оҥороллорун сэһэргээбитин иһин саҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Михаил Мордовской Михута. Дьэ биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыытар сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэрин ааҕан тиэрдэбит. Эдьиийбитин Мугудайга олорор Надежда Ивановнаны төрөөбүт күҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи, үтүөнү эҕэрдэни кытта кытаанахтан Сиидэрэптэр дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Эҕэрдэҕэ кыттыһыаҕыҥ. Күндүттэн күндү эһээбитин Хэмэнэптэр дьиэ кэргэннэрин тутаах киһитин Хунтаар улууһун Хардаҥа нэһилиэгин олохтооҕо, мас ууһа, уруһуйдьут Хэмиэнэп Валентин Яковлевиһы 67 хаарыгар үктэммит кэрэ-бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, таһаарылаах үлэни, санаабытын барыта сатаннын Уус Алдан Бээрийэтиттэн, Дьокуускай куораттан, Благовещенскай куораттан кыргыттарыҥ, күтүөттэриҥ, сиэннэриҥ Никифоровтар, Апросимовтар ыыппыттар. Өссө биирдэ эҕэрдэлээҕэбин үтүө сарсыарданан күндү бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инфраструктурнай технологияларын колледжын директоры, үөрэх чааһыгар солбуйааччытын Сергеева Графена Петровнаны Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ үрдүк аат иҥэриллибитинэн долгуйан туран эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт өссө да үгүһү-үгүһү, ситиһиилэри, чэгиэн туругу Уус Алдан улууһун Найахы орто оскуолатын 68 сыллааҕы выпуһа бу курдук илдьиттэрин ыыппыттар. Оту биһиги эмиэ бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, бары үтүөнү баҕарабыт диэххэ. Бу дьэ тон биһиги редакциябыт Кыайыы 75 сылыгар аналлаах акцияҕа кыттар. Эһиги аҕам саастаах аймахтаргыт эбэтэр эһэлэргит бу сэрии ыар сылларыгар суруйбут суруктарын, докумуоннарын булбут эбит буоллаххытына, бу аллараа көрөр эһиги электронный адреска ыытыаххытын сөп. Билигин кылгас реклама тохтобул, ол кэнниттэн биэрибитин салгыы ыытыахпыт. Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтигэр бастыҥ ырыалары талабыт. Үһүс бөлөххө киирдилэр. Ааспыты санатар, сүрэҕи ытатар. Надина Эльпис, Сурук. Ааспыт тыллары үктэтэн, билбэт Лэгэнтэй, Мээйээн баһыгар. Күүһүн күүһүн, күлүмнүүрэ. Намыына, Күһүн күлүмнүүрэ. Эйиэхэҕэ итэҕэйэн, аныаҕын мин дьылҕабын Ника уонна Эрчим, эйиэхэ итэҕэйэн. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынат. Арыйаан, бастыҥ бөҕөс. Конкурс буолума күн, эйиэхэ эрэнэ. Дайыы, үрүҥ түүн. Илэбиттэн сиэтэн ылыйдым, минньигэстик куоспуттан. Айыллаана Семенова, Көтүтүү. Истиҥник кэрэтик мичээрдэ, соһуттум дууһабын долгу. Петр Кулаковскай, Абылаатыҥ, сөбүлүүр ырыаҕыт Үрдэл бириэмийэ финалыгар киирэргэр Тэтим радио инстаграмыгар киирэн лайкта туруоруҥ. Үрдэл 2019. Сайылык таайылла илик таабырына. Ол сайыҥҥытын хатылыаххытын наада. Сүлүһүннээх таптал. Эргиллии. Сэтинньи төрдүс күнүттэн. Сыыдам сырыылаах, тимир көлө аттаах, уһун айан аргыстаах доҕотторбутун суоппар күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт. Ол курдук бука барыгытын алтынньы 26 күнүгэр киэһэ 6 чаастан өрөгөй. Ол эбэтэр Трюм дьиэтигэр бука барыгытын айан тэтимэ диэн улахан түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Бу үөрүүлээх күҥҥэ эһэҕэр анаан ыллаан туойан ааһыахтара сахабыт эстрадатын чаҕылхай сулустара. Ону таһынан киирии билиэтинэн оонньонуоҕа 5 тахса массыынаҕа аналлаах бэлэхтэр. Уонна сүрүн бириспит буолар Toyota Land Cruiser 200! Соппа! Түгэни! Мүччү тутума! Күүтэби! Айан тэтимэ. Ити курдук бэрт өрө күүрүүлээх, көтөҕүлүүлээх ураты реклама тохтобулга ааһан ыллыбыт. Оттон бары сэрэйбиккит, көрбүккүт, истибиккит курдук, мааҕын этин аһарбыппытын курдук дьэ бүгүн суорат резиденнэр биһиэхэ уолаттар кэллилэр. Кинилэр оттон бу буолаары турар аан бастакытын бу Сахабыт сиригэр дьоллоох Дьокуускай куорат туонатыгар ыытыллар Триумф уораҕайыгар буолар 626 күнүгэр суоппар күнүгэр аналлаах Айан тэтимэ диэн улахан сүүйүүлээх тэрээһин концерт туһунан кэпсиэхтэрэ. Уолаттар үтүө сарсыардана. Сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ үтүө сонуннаах кэлэн олороҕут. Дьэ бу аан бастакытын бу маннык хабааннаах суоппардарга аналлаах тэрээһин ыытыллар. Бу Тойтон концертное агентство товарпыт Евгений Пивоваров быйыл дьэ ити толкуйдаан толкуйдаан баран суоппар күнүн суоппардарга анаан Айан тэтимэ диэн улахан проект тэрийэн Биллэн турар, Саха сиригэр олус элбэх суоппар баар. Эр дьон эрэ буолбатах, кыргыттар да бааллар, тэрилтэ үлэһиттэрэ да бааллар, дальнобойщиктар да бааллар, таксистар да бааллар. Дьэ ол олору барыларын ол түмээри дьэ улахан проект буолан эрэр. Оттон киирии билиэтинэн биллэн турар сүрүн бириис ити Саха сиригэр дьэ ааттаах диэн сөп түбэһэр Toyota Land Cruiser 200. Аламаны гына хадьыр була. Аламаны гына хадьыр була. Бу күннэргэ олох. Бу күннэргэ олох рекламанан эрэ хаҥара хадьа булааллыбыт. Сеп онтон бу кыдьыктаҕына суоппар диэн биһиэхэ бу үйэҕэ тон хаама хүрүн киһибит буолаа диэн. Тимир көлөтө хоох ханна даҕаны айаннаабаппыт. Тоннук биһи бэйэбит эмиэ те гастролга холобура улустары кэрийэ бара бүтэр олох хайаан даҕаны хаайыс массыыналабыт. Оннуттан хуоппардаах буолабыт, эрдэттэн уже билсиһэн, били табаарыстыы курдук сыһыаны олохтоон биһэбит. Оннуттан айан уһун була нэдиэлэни баһайын нерга олихим шө баатыгар мин дэсиһэ. Онно бу идэ эппитнестээх була де. Дьону дьону таһаар. Урук уруккаттан хуоппар буолар киһи хуоппар буолар. Диэхин баарым. О, саны хопарга хас биирдии киһи эппиэтинэс була правалаах киһи. Күөх уот куруук тыгын наада уонна быраабыланы барытын тутуһуон наада. Сенен диэн. Ну, сена. Дьэ, вот айан тэтимигэр туох сүрүн онно сөбүлиистэр баалларый? Бу Toyota Land Cruiser 200-тан ураты. Онтон биһонтон тахса массынаҕа аналлаах бэлэхтэр бааллар. Оннуттан Үксүн барыта массыынаҕа тимир көлөҕө аналлаах бириистэр, оппардарга аналлаах. Туһалаах. Уровну туһалаах. Холобура туох баар страховка бар. Автотиҥҥа гаражтар Сертификаттар баллар, автосервиске. Газ баллонун сертификата буолла. Саа. Ито бар. Бензин кытары бар буолла. Индрайверге биле чахыл аллар батта холобура. Биле Сопардар. Хопардылар ол оннук чахы има. Индрайвердыыларыгар бу туох налогтарын төлүү туох темалары. Маньякалары, маньякалары. Туох туох бар бириис барда туһалаах. Соппага эркиһиэхэ. Кыһыҥҥы көлөһө, тэнньик өлбөх биэһинтэн тахха. Дие. Уонна быйылгы уратыта диэн биһиги билиэттэрбитин бу холобура хас биирдии консервга кэлбит киһи тугу өлбөөтүн диэн, шанс элбээтин диэмит билиэттэрбит ураты оҕус оҥордубут биир корешоктаах, икки корешоктаах уонна үс корешоктаах холобура билиэттэр оҥордубут. Барта ханатыттан барыа. Ону холобура үс корешоктаах була барабаҥҥа үс корешок кирэр булла. Уонна киһи үс шанстан буолаабын булла. Үс бири хирелер Биир эрэ корешоктаах, биир билет биир корешоктаах буолбакка, хастаҕаны корешоктаах. Бэйэтэ талан ылар. Бэйэтэ талан ылар. Сөп, олус интэриэһинэй Уонна оттон бу холобура бу концертка да кимнээх кыттыны ылалларый? Туох интэриэһинэй баар буолуой өссө? Бу концерт оттон биллэн туран биллэн туран үксүн суоппардарга ананар биллэрин курдук уонна эстрадабыт маанылаах чаҕылхай улустара кэлэннэр бээлэрин ылбаҕа ырыаларынан үчүгэй ба сүрдээх үчүгэй кэнсиэр оҥоруохтара уонна оттон биллэн туран бу розыгрышпыт Оту мен аны туох били хуппардарга аналлаах ырыалар булуохтаахтар. Айан туһуна. Ол иһин табыгастаах болар буолуо уосанан. Хуппардарга аналлаах ырыалар булуохтара барыта. Оны сет бу Оннотон Уһугун эрэ уһугун. Барыта этэҥҥэ астаҕына хылахсын кылына дииллэр, тэрийээччилэр. Дьон санаата туоллаҕына, барыта үөрүүлээх-көтүүлээх. Уонна ти олус элбэх киһи ыйытар холобура дуксуда холобура хүйэн биһиэдэ ким эрэ. Онно налог төлүүт төйүн дииллэр. Он ис бырыһыан бар лотерея батта ити туох даҕаны төлөммөт. Эн олордун да гаастаан биһэн онно хайдах гаига учуокка туруора гынары толкуйдуохун наада. Страховканы оҥотторорго. Күлүүскүн ыллым. Күлүүскүн ыллым. Те бензин куттуохун. Бензиннэх туойан ыйталлар да. Баҕар иккис корешогунан эмиэ бензинигэр эмиэ түһэр. Ата баар туора. Сүүс литр. Жок хараҕа суох. Үһүс корешогунан баҕар портативный гаражтан оттон гарааһыгар кыссан. Туох барта буолар. Туох барта буолар. Туох барта дьол хараҕа. Онон күнү доҕоттор олох суоппар доҕотторгутугар, убайдаргытыгар, аҕаларгытыгар, ийэлэргитигэр олус үчүгэй бириис эй бэлэх буолуо. Хуоппар күнүн улаханнык барахсаты улаханы бырааһынньыктаабаттары да буолуо. Наар айаҥҥа сылдьаллар. Аха, онон олох бука баһаалыста маны ылаҥҥыт бэлэхтээн хуоппар доҕотторгутун үөрдүн диэн ыҥырабыт. Аны камераны көрөбүн. Онтон өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр ханатыаххайыҥ дьэ бу айан тэтимэ диэн аан бастакытын бу Сахабыт Республикатыгар Туймаадабыт хочотугар Дьокуускай куоракка алтынньы сүүрбэ алтыс күнүгэр бэр буолар чааһы Хассын. Номну хассын. Номну хассын буолар эбит. Онон тиэтэйиҥ триумф уораҕайыгар улахан түһүлгэҕэ баргытын толкуйан үөрэн-көтөн туран ыҥырабыт. Онно күүтэбит. Күүтэбит. Сөп, онотон биһиэхэ бу Чурапчытааҕы народный театр быйыл биэһин икки сезонун, театральный сезонун арыйбыт эбит сөп. Онно күн бүгүн театр стихилэринэн дойдуга биллиитэ билиҥҥи режиссер Иван Иванович Бушков аатынан кытта ыкса сибээстээх. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Иван Иванович олоҕо театр кытта сибээһэ 1984 сыллаахтан саҕаламмыта. Ол кэмҥэ учуутала Зинаида Николаевна Кладкина кылааһын уолаттарын театрга уол оҕо оруолун толорууга оҕолору сүүмэрдээһиҥҥэ ыыппыт. Оччолорго народнай театр режиссерунан билигин да үлэлии-хамныы сылдьар Надежда Михайловна Заблоцкая үлэлиир кэмэ. Кини Сэмэн Тумат Икки чуумпу диэн айымньытынан кыра уолаттары сүүмэрдээн оонньоппута. Бу биир күн Иван Иванович олоҕор сырдык сулус буолан инники дьылҕатын түстээбитэ. Ол онтон ыла туһаҕаламмыта бу театрга сылдьым уонна 1985 сыллаахха ити Суорун Омоллоон Сайсары драматыгар онно мөлдьү оруолун толорбутум. Биир улахан оруолум, онтон өйдөөн хаалбыт диэххэ. Онтон чэ сыыйа-баайа театрга киирэн. били артыыстаргытта алтыһан, гастролларга сылдьан, онтон театр диэн киһини кырдьык угуйар искусство диэххэ. Ол курдук бэйэм оскуоланы бүтэрэрбэр оттон уже билэр этим. Бу туохха театральныйга барыам диэммин. 2015 сыллаахха Улуу Кыайыы иһиттон сылыгар анаан туруорбут Ийэ сирэ диэн испиктээкилэ Алыптаах мааскаҕа Гран-при аатын ылбыта. Онтон 2016 сыллаахха Ойуун түүлэ испиктээкили туруоран Иркутскайга буолбут аан дойдутааҕы фестивальга дипломан аатын сүкпүттэрэ. Үлэлээбит сылларбар буоллаҕына барыта 15 гран-прини ыллым. Ол бэйэм оттон этэргэ дылы личный достижением диэххэ үччалы эттэххэ уонна бэйэм киэн туттум. Иван Иванович үлэтигэр аныгылыы режиссерскай көрүүтүнэн саҥаттан саҥа эксперименнэри киллэртиир. Күн бүгүн театрга артыыс быһыытынан үлэ дьиэ түбүгүттэн быыс булан үгүс киһи сылдьар. Састаап эдэрсийэн театрга оонньоон баҕалаах ыччат элбээн иһэр. Кини баҕарарын ирдиир. Ирдэбиллээх режиссер хаһытыан да сөп, мөҕүөн да сөп, хайҕыан даҕаны сөп да хайҕанарбыт аҕыйаҕа буолар ол олох. Үчүгэйгэ диэн буолара буолуо. Хас биирдии киһи талаанын, комедийнай буоллун, трагедия буоллун, сөпкө тайанан хас биирдии киһи оруолун арыйарыгар күүһүн-уоҕун уурар режиссер. Репетиция кэмигэр холобура строгай да хаҥаны игин Иван Ивановичтан эрэ тулуйуохпун сөп диэн этэбин. Тоҕо диэтэххинэ кини режиссер с большой буквы диибин. Бу курдук талааннаах режиссер таһаарыылаах үлэтинэн саҥаттан саҥа сонун айымньылар тиһигин быспакка тахса тураллар. Иван Иванович курдук олохторун театрга анаабыт режиссердар баар буоланнар, Саха сирин народнай театрдара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн өссө да киэҥ аартыктары дабайыахтара. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Номноттон биһиги ыалдьыттарбытын, билигин үһүс ыалдьыттарбытын көрсүөххэйин. Кинилэр аэропорттан көтөр аалтан сипилигин боттон көрөөччүлэргэ бэйэлэрин үтүө сонуннарын кэпсии тигинэн тиийэн кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Светлана Григорьевна бу педэкспедиция салайааччыта буолар. Сүрдээх интэриэһинэй эһиги проектааҕа биккити. Онотон биһиги инники учуталларбыт Даяна Попова уонна Виктория Путинцева үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданна. Эки. Ханна буолан аастай бу бэһис төгүлүн тылы. Биһи бу педэкспедициялаахпыт будущий педагог диэн баяммыт биһиэнэ бу туваага бэһис сырыыбытын онно анаатыбыт. Уон бэһис Волковскай ааҕыылар диэн биллиилээх этнопедагог, академик Волков Геннадий Никандрович аатынан дьэ улахан ааҕыылар буолалар. Олох бес күнү быһа дьэ ааҕыыларга араас хабааннаах тэрээһиннэргэ, программаларга тохто хорсуннук кыттан кыайыы көтөллөх кэлэн олоробут. Сылбы сорукпут диэн боҕолорбутун манна учуутал уһуйааччы идэтигэр пөккөт идэбитин талбыппыт диэн итэҕэйии маннык итэҕэйиини үүннэрии сайыннарыы буоллаҕа уонна айан педагогикатыгар эмиэ оҕолорбутун уһуйабыт уонна оттон бу биһиги Россия араас регионнарыгар туох сонун холобура сүүрээннэри үөрэх эйгэтигэр сонун сүүрээннэри холобура билсии бэрээдэгинэн буолар. Бастаан биһи холобура Индияттан саҕалаабыппыт, онтон Калмыкия сылдьыбыппыт, Москва, Петербург сылдьыбыппыт, былырыын холобура Чебоксары, Саратов, Казань. Олус элбэх ири карьерибит кити. То бэһис ылбыт. Бэһис бу экспедициябит бэһис сырыыт. Олус элбэх элбэҕи берер булаажы. Өй санаа билии. Ата билин же боҕолор бэһэлэри же туу. Жere бу айанга эһиги айантан эһиги туохха үөрэннигит? Биһиги бу айантан олус элбэххэ үөрэннибит, олус элбэх опыт ыллыбыт, атын сир, атын республикалар бараммыт, олор хайдахтарын көрдүбүт, бу үөрэх этнопедагогика өттүнэн үөрэх билии өттүнэн хаҥаны биллибит. Уонна биһиги бу чтениебыт сборнигар киирдибит. Дакылааттарбытынан. Дакылааттарбытынан хэттэҕэ киирдэ. Уонна түөрт оҕо буоллаҕына аһаҕас уроктары, дьарыктары ыыттылар, детсадка ыыттылар уонна оскуолаҕа. Уонна хаамай мин сөбүлүү көрбүтүм диэн детсадка оҕолору национальнай тустууга хуреш диэн ааттаах кинилэр кэннэрэ ол онно үөрэтэллэр эбит. Бу хаамай детсад хаҕатыттан оскуолаҕа тиийэ эбэһээтинэй дьарык буолар эбит кинилэргэ. Булгуччулаах. Ону оскуола иннинээҕи программа буллаа дии. Оскуола иннинээҕи уонна оскуолаҕа эмиэ. Начальный класска бардыр буолар. Начальный класска бардыр. Ону таһынан биһиги оскуолаҕа сылдьыбыппыт. Аһаҕас уроктарга, оскуолаларга, аһа, ону тыва тылын хайдах үөрэтэллэрин көрбүппүт. Ону бу тыва тыла сүтэн эрэр буолан бу маннык үчүгэй баай комплектары таһаарбыттар. Ону бу детсад оҕолорго аналлаах кинигэни маннык биһиэхэ бэлэхтээбиттэр. Бу хороҕо эрэ кэллэ. Бу манна үчүгэй баай кэпсээннэр бааллар. Хоһооннор, ырыалар, ону оҕолор бэйэлэрэ көрөннөр үөрэниэхтэрин сөп. Онно бу маннык раскраскалар. Төһө ыарахан эбитий тыва тыла? Онтон саха тылыгар майгынныыр тыл? Саха тылыгар олус майгынныыр. Улахан аҥаар. Улахан аҥаар. Ол иһин маннык өйдүөххэ сөп. Ото оҕолору үөрэтэр методтара дьэ хайдах эбитий? Биһиэнигэр майгынныыр дуу? Методикалара. Методикалара. Майгынныыр тылбыта майгынныыр, туохта майгынныыр, аны буон кинилэргэ буоллаҕына бу ити бу тыллара дьэ холобура биһи бэһэс оскуола сылдьыбыппыт онно буоллаҕына 21 первый класс баар. Төрт ончоҕолоохтор. Ол 21 класстан уонна аҕыс кылааһа нуучча класстара. Онно буоллаҕына ол нуучча кылааһыгар барыы элбээн эрэр эбит. Инньэ тылбытын харыстыахайын диэн үрдээх улахан бу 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 холобура комплектара федеральный уровеньга киирбит. Онон бала Бу экраҥҥа көрөбүт көрөбүт ол тывааҕа сыдьаҕатта бу. Биһити тывааҕа сыдьабыт. Тывааҕа сыдьабыт улдаах улахан аны бу икки хонукка олох бу эбэҥки табаһыт оҕолорун оҕолоро үөрэнэр оскуолаларыгар олорор интернеттэргэ кыттыһырыттыбыт үрдээх интэриэһинэй тэрээһиннэр. Оттон биһи ааҕыларбыт буоллаҕына бу темата колыбельные песни, народ колыбельные песни уонна сказки как педагогическая миниатюра народов мира диэн. Онно биһи колледжтар дьэ бу үрдээх интэриэһинэй сборник ырыа сборнига барыта хорох ырыалара олох омуктуу кытта переводтаан оҥорон илдьибиппит уонна ити компакт диска олобуру олус сэргээтилэр олох бочуотунай грамотанан кытта хайарлар уонна оттон биһи оҕолорбутуттан бу диплом бастыҥ ааҕыы диэн холобура бу оскуола халаатын студентката Эдьигээнтэн сылдьар Ирида Иванова олох ааҕыылар бастыҥ дакылааттара диэн биһирэбили ылан наһаа уонна бу биһи оҕолорбут аһаҕас уруоктара, аһаҕас дьарыктара барыта бу грамотаннан биһирэнэн үрдээх улахан ситиһиилээхпит олоробут сөп. Оннуттан бу тэрийээччилэр да наһаа астыннылар. Биһи уопсайынан бу оҕолор 12 студент бараһырытта икки халайааччылаах. Онон дьаһаан улахан. Инникитин бу ханна өссө хаһан буолуо экспедиция ханна Ота биһи сылай барабы. Сылай октябрьга маннык быыс практика үөрэх арый маннык устуура илигинэ бириэмэни таламмыт дьэ бэһи сылбытын баяныбыт. Оттон дьэ билигин биһигини туохха Хакасияҕа ыҥырдыллар, аха, Эвенкияҕа ыҥырдылар, Красноярскай крайга ыҥырдыллар, Бурятияҕа ыҥырдылар, даже Монголияҕа ыҥырдылар. Онон дьэ хайысхабытын быһаарсыахпыт. Элбэх сиртэн талан барар эбит. Оннук аа. Кыдьыктаҕына ботун инникитин учуутал буолар киһиэхэ олус туһалаах эбит дии, уопут атастаһыыта, бу кыдьык даҕаны этинэн-хаанынан билэр. Бу инники оҕону хайдах үөрэтэбин диэн былааныгар Оннук бээ буолла. Сүрдээх элбэх. Дьэ, бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар эһиэхэ махтал, билигин бүгүн сынньанаргыт буолуо. Атын эсэ даҕаны саҥа арыйыылары баҕарабыт. Махтал эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн биэриибитин салгыы ыытыахпыт. Ну что, готовы? Добро пожаловать в Академию будущего Юнион. Здесь веселые уроки каждый день. Педагоги, которые не только помогут в выполнении домашних заданий, но и научат английскому языку. Юнион – это новые друзья, это место для творчества и вдохновения. В продленке дети рисуют, лепят и мастерят. У нас есть все, чтобы ребенок чувствовал себя как дома. Детский скалодром, сухой бассейн, лего-комната, тематические вечеринки и это все только в Юнион. Ваши детки не только качественно выполнят домашнее задание, но и с пользой проведут свободное от учебы время, развивая свои творческие и интеллектуальные способности. Ждем вас в Академии будущего Юнион. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. Хотите, чтобы ваше мероприятие прошло идеально? Киви Кейтеринг. то, что вам нужно. Банкеты и фуршеты под ключ на любой локации. Полная организация. От оформления до обслуживания. Изысканные блюда. Стильная подача. Индивидуальный подход. Адаптация под формат мероприятия. Возможность создания меню специально для вашего мероприятия. Мы знаем, как сделать стильно, комфортно и вкусно. Киви Кейтеринг. Өссө төгүл үтүө сарсыардан биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр. Үтүө күннэн саҥа күн күндү ийэбитин, эбээбитин Матрена Семеновна Устинованы төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, эҕэрдэни кытары уолаттарыҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ иһитиннэриилэрин ыппыттар. Күндү чыычаахпын, күнчээммин, Светабын күүскэ да күүскэ таптыыбын, саҥа күҥҥэ, саҥа күн үүммүтүнэн эйиэхэ эҕэрдэ диэбит диэн эн тапталлааҕыҥ, аналлааҕыҥ ыппыт. Үтүө сарсыарданан барыгытыгар күөх экран көрөөччүлэригэр эҕэрдэ диэн аллараа бэстээхтэн биһиэхэ эмиэ иһитиннэрии киирбит. Сөп ити курдук оттон эҕэрдэлэргитигэр биһиги эмиэ кыттыһабыт. Биллэрин курдук оттон араас улуустарга араас түмсүүлэр бааллар. Ол курдук Бүлүү оройуонугар талба талыы хонуулаах Тааһаҕар нэһилиэгэр эйэҕэс эбээлэрин, далбар хотуттарын Күбэйэ түмсүүтэ баар эбит. Ол курдук Күбэйэ түмсүү быйыл тэриллибитэ бэһис сыла. Түмсүү бу сыллар тухары үлэлээн кэлбит түмүктэрин быыстапката турда. Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Бүлүү улууһугар үгүс элбэх араас хайысхалаах общественнай түмсүүлэр бааллар. Олортон биирдэстэрэ Талба талыы хонуулаах Тааһаҕар нэһилиэгин эйэҕэс эбээлэрин далбар хотуттарын Күбэйэ түмсүүтэ. Ол курдук Күбэйэ түмсүү тэриллибитэ быйыл бэһис сыла. Онуоха түмсүү бу сыллар тухары үлэлээн кэлбит түмүктэринэн быыстапка туруоран дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрдилэр. Бу быыстапкаҕа кыбытык тигиинэн ат симэхтэрэ уонна 2013 сыллаахха Дьөһөгөй симэҕэ диэн Улуустааҕы күрэххэ бастаабыт аппыт симэҕин киллэрдибит. Туохпутугар, нэһилиэкпитигэр симиир иһит тикпиппит. 2014 сыллаахха онтугабытын киллэрдибит уонна бу нэһилиэкпит гиэрбэтин тиктибит. Үлэбит элбэх. Кэлбит дьоҥҥо саха норуота үйэлээх үгэстэрин да, аныгылыы да тыынынан айыллыбыт араас эгэлгэ оҥоһуктары сөҕө-махтайа көрдүлэр. Сөрүө, чаппараах, кычым, лэпсэ, панно, олбох, кыл сэлээппэ, харысхал уонна да атын олус мындыр, сатабыллаах оҥоһуллубут экспонаттар ыалдьыттар болҕомтолорун тартылар. Биһиги выставкаларга элбэхтик кыттабыт уонна чэ олоҥхо олоҥхо ыһыаҕын көрсө олоҥхо дойдутун ураты талааннаах иистэнньэҥнэрэ диэн номинацияҕа биһиги кыл сиэлэ оҥоһукпутунан кыайан турабыт. Уонна ити ат симэҕэр кыайдыбыт, өссө Москваҕа буолбут ыһыахха махтал сурук уонна сертификат туппуппут. Уонна өссө бу быйылгы өрөспүүбүлүкэтээҕи Бүлүү үбүлүөйдээх сылыгар эмиэ миэстэлэһэммит үөрүүбүт үгүс. Бэрт сотору кэминэн Тааһаҕар нэһилиэгэр саха балаҕана үлэҕэ киириэхтээх, онуоха күбэйэлэр манна туох баар кыах тиийэринэн үлэлииргэ-хамныырга, айарга-тутарга бэлэмнэр. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саҥа күн, Бүлүү. Скрипка уйаҥ биһиги тыаһынан уһунан бу бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы эфирбытын салгыы ыытабыт. Марианна Иванова ити курдук биһиэхэ оонньоото. Эйиэхэ махтал буолуохтун. Үтүө сарсыарданан уонна биһиги оттон биэрибит түмүгэр музыка барыбытыгар диэн ааттаах оттон бары бэркэ диэн билэр. Проектпыт туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Саха сирин музыканнарын союһун салайааччыта Андрей Дедюкин кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ, тон бу музыка для всех диэн проект эһиэхэ тугу биэрдэ? Тон бу проект 2013 сылтан бара турар. Онно бу көрөргүт курдук холобура бу Марианна СКПК Мас кредит сервис үлэлиир менеджеринэн. Онно кыраһыртаҕына өйдүүбүн, итинник скрипкаҕа дьарыктанабын. Итинник уже результаттар бааллар. Онно бу музыканан дьарыктаммыт оҕолор быдан үлэлэригэр, коллективка уонна туохха барытыгар быдан айдарыылаах буолаллар. Ити улахан идея Михаил Ефимович киллэрэ сатыыр, киллэрэ сылдьар республикабытыгар. Уонна бу билигин улуустарынан арааттаан, кластердарынан арааттаан республикабытыгар үлэ бара турар. То бу сылга өссө туох буолуохтааҕый бу проект иитинэн? Оттон Мин бэйэм өттүнэн эттэхпинэ, билигин ити смарт-библиотека диэн аһылынна 203 микрорайоҥҥа. Ол умные технологии биһи туһанаммыт бу интернет через республикаҕа үөрэх ыытарбыт ыытыахпыт быһылтанла. Кырдьыктаан оттон бу инструментнэр бу тэтимнээх олохпутугар биһиэхэ уоскулаҥы биэрэллэр. Хас биирдии киһи оттон бу бырайыакка кыттыһара олус үчүгэй буолуо этэ. Дьэ, оттон бу эн кыра эрдэххиттэн дьарыктаммыт эбиккин дии? Марианна. Марианна. Мин сэттэ сааспыттан скрипкаҕа оонньуубун. Покровскайдааҕы оҕо музыкальнай школатын бүтэрбитим. 2014 сыллаахха. Ол кэннэ бэйэм ансамбльга просто баҕараммын оонньуур этим. Бүтэрэн бараммын уже. Просто сылдьар этим, онно икки сыл курдук. Ону 2016 сыллаахха куоракка көспүтүм. Уонна финансово-экономическай колледжка киирбитим. Аны ону быйыл бүтэрбитим. Оны сразу үлэлии киирбиттим. То есть вообще профессиональный музыкант буолтахпын. Просто бэйэм баҕабынан эрэ оннук оонньуубут оркестрга. Үчүгэй баай. Ото скрипка уйан бу туоҕа эйиэхэ холобура бу инструмент тугу биэрдэй? Атын бастатан туран скрипка буллаҕына Мин организа тайм-менеджментка диэн наһаа Потому что с детства буллаҕына барытыгар успевайдыыр хатыыр этим. Оскуола бар, музыкальный бар, барытыгар успевайдыыр этим. Ол курдук улаатан бараммын уже бэйэм дьыалаларбын барытын бэрээдэктаан хайыр этим. Отон билигин хайыыбын даҕаны. И везде все успеваю. Вот. Төһө ыарахан этэй бу оонньуурга? Атын бастаан мин скрипканы сөбүлээбэт этим. Первые 3 года сөбүлээбэт этим, онтон уже конкурска кыттар кыттар буоламмын уже биллэҕим дии, что скрипка это классно. И стала больше репетировать. Ол курдук билигин уже бэйэм баҕабынан эрэ оонньуубун. Никто не заставляет, ол иһин бэйэм баҕарабынан. Баҕаттынан. Антон Андрей, бу Саха сирин эн музыканнарын союһун салайааччыта буолан, дьэ бу союзка быйыл туох өссө үлэлэр ыытыллыахтара? Тоққа сайы концерттар буола тураллар. Бу холобура сэтинньи бастакы күнүгэр музыкальный колледж улахан залыгар концертка ыҥырабыт, киһи чаастан. Үчүгэй бай концерт буолуохтаах. Интэриэһинэй. Уонна бу СВФУ студеннарын оркестрын оркестра кытты. Туохха университетка оркестр оҥордубут. Студеннартан. Били оҕолор Бағлаах студеннартан да. Оттон оҕолор били музыкальная школа хаджар булуктара дии. Хаджыбыт оҕолор. Аха, уонна быраган кэбэһэллэр. Аны музыка для всех проегы үрдүкү көлүөнэҕэ Сөргүтэн. киллэрэ сылдьабыт. Сөп, сарсыардаҥ ыалдьытаабыттар эһиэхэ махтал. Бу курдук оттон искусство үрдүкү чыпчаалын киэҥ араҥаҕа, норуокка кэпсии-ипсии тураргытыгар сүбэлиибит баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр оттон биһиэхэ өссө биир эҕэрдэ киирбитин ааҕан тиэрдэбин, дорооболорун, эҕэрдэбин бииргэ үөрэммит оҕо сааһым доҕорун Лебедева Вера Павловнаны эҕэрдэлиибин үйэҥ ардаах үбүлүөйэ эбит. Кытаанах доруобуйаны, оҕолорун, сиэннэрин Ростик тапталарыгар уйдаран уһуннук дьоллоохтук олор эҕэрдэрин кытта Егор Михайлович илдьитин ыыппыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. тобою я навсегда. Город мой, Якут, с тобою я навсегда. To mother respect, go on the toy mother them. To mother alone, keep to them all friend. Fire burn, feel like the ja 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 them. Just put the other alone, keep to the all friend. To mother respect, to the toy.